Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayubagia pisan, titiang Ai Susanti prasida nagingin Orti Bali rahinane mangkin. Ida dane sareng sami, rahina mangkin Buda Kliwon wuku Sinta, tanggal 8 April warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, panyiunan umat Hindu pedek tangkil ring Pura Agung Jagatnatha antuk ngaturang sembah pangubakti ring rahina suci Pagerwesi. Daweg galah semeng umat Hindune sampun kapanggih ngosekin wewidangan pura antuk ngaturang sembah pangubakti punika. Pemangku Jan Banggul Pura Agung Jagatnatha Denpasar, Ida Bagus Saskara maosang, para pangempon pura sampun mapidabdab daweg arahina sadurungnyane, ngawit saking nyiagayang sarana upacara kantos mareresik ring wewidangan pura sajeroning nyanggra umat sane jagi ngaturang sembah bakti. Daweg galah 7 semeng, umat Hindu sampun ngawit rauh tur ngaturang bakti antuk magiliran, katarkayang puncak pangrauh pamedek mamargi ring rahina wengine. Ida maosang, akehan umat sane tangkil pinaka krama Hindu pendatang, sane akehan rauh saking Kabupaten Buleleng. Manut Ida, indike inucap mamargi mawinan akeh krama Hindu pendatang nenten prasida budal ka genah plekadan antuk mikilingin Pagerwesi sareng keluarga. Ida maosang, ring rahina suci Pagerwesine mangkin, mapaikatan pisan sareng daging panguruhan, sakadi sane munggah ring lontare, Pagerwesi kasemertinin magehang angga malarapan aji panguruhan, mangdane sida nglintangin kauripan pinih becik. Untuk pelaksanaan Hari Raya, Hari Suci Pagerwesi yang diadakan di Pura Agung Jagatnatha, kami dari pengempon di Pura Agung Jagatnatha sudah mempersiapkan dari, apa namanya, kemarin persiapannya ini, di mana pemangku juga, apa namanya, sarana prasarana juga kami sudah siapkan, sehingga kami siap untuk menyambut pemedek yang akan melakukan persembahyangan. Nah, dari tadi pagi sekitar pukul 7 itu pemedek sudah hadir di Pura Agung Jagatnatha, mulai melakukan persembahyangan. Dan kemungkinan puncaknya itu nanti malam ya. Jadi malam, dan sebagian besar berasal dari Buleleng ya, mungkin karena mereka tidak bisa pulang kampung merayakan Pagerwesi. Makna dari Hari Raya Pagerwesi sendiri, apabila di, apa namanya, kita maknakan berdasarkan lontar yang ada, itu makna Pagerwesi itu terutama berkaitan dengan ilmu pengetahuan. Di mana makna Pagerwesi itu adalah memagari diri kita ini dengan pengetahuan. Sehingga dengan pengetahuan itu kita bisa menjalankan kehidupan di dunia ini dengan lebih baik lagi. Nah, di saat Hari Raya Pagerwesi ini yang jatuh pada Buda Kliwon Wuku Sinta ini, kita memuja Ida Betara Sang Hyang Paramesti Guru. Karena beliaulah segalanya. Beliaulah yang menciptakan pengetahuan dan alam semesta ini. Nah, jadi dengan demikian, saya sebagai Jan Banggul Pura Agung Jagatnatha Denpasar, Ida Bagus Saskara, mengajak masyarakat Hindu Bali khususnya di mana pun berada, di hari yang suci ini merupakan suatu kesempatan yang baik sekali untuk memaknai dan bersyukur atas anugerah ilmu pengetahuan yang diberikan, dan ayo kita bersama-sama berdoa memuja beliau agar kita dibentengi, diberi kekuatan dalam menjalankan hidup ini dengan pengetahuan. Kira-kira seperti itu. Ida maosang, ring rahina suci Pagerwesi, pinaka galah sane becik ngaturang bakti, saha sajeroning nyemertiang daging panguruhan, Ida ngélingang umat Hindu ring dija ja magenah, mangdané antuk sareng-sareng ngrestitiang bakti majeng Sang Hyang Pramesti Guru, mangda kaicén kasukertan sajeroning nglintangin kauripan madasar antuk aji pangweruhan. Bunga miwah Edi, Bali TV. Pamiarsa, daweg galah semeng, umat Hindu sampun ngawit ngosekin wewidangan Pura Agung Jagatnatha Denpasar. Nemonin rahina suci Pagerwesi warsané mangkin, Pura Agung Jagatnatha ramé karauhin umat Hindu pendatang antuk ngaturang sembah pangubaktian. Jagatnatha kapracaya pinaka linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, kawéntenan Pura Inucap nénten lempas saking kaperluan umat Hindu pendatang sané jenek ring Kota Denpasar. Duké nguni, akéh umat Hindu sané jenek ring ibu kota Provinsi Bali durung madué genah pangubaktian, sakadi sanggah utawi mrajan ring genah ipun mapakubon, indiké Inucap nuldulin manah antuk ngwangun Pura Agung Jagatnatha pinaka madyaning genah pangubaktian umat. Kantos mangkin, pura puniki kantun ramé karauhin olih umat Hindu pendatang sané jenek ring Denpasar. Silih tunggil umat Hindu pendatang saking Singaraja, Okta, ngamargiang pagerwesi ring Denpasar, mawinan mawatesnyané galah polih libur. Dané maosang, nénten polih mawali ka genah palekadan ring Buléléng, mawinan jarak sané doh. Saya untuk sembahyang di sini, merayakan Pagerwesi di sini, itu karena liburnya cuma sehari sih. Ya, liburnya cuma sehari dan kami juga dari Singaraja. Kalau libur cuma sehari itu ya agak nanggung karena kan lama di perjalanan gitu. Jadi kita memilih merayakannya di sini. Tahun lalu saya pulang kampung. Tahun lalu pulang kampung ke Singaraja. Mungkin di harapan Pagerwesi kali ini mungkin tahun depan bisa merayain di kampung sih. Iya, bisa merayain di rumah sama keluarga. Lianan punika, umat Hindu saking Badung, genta, pedek ka Pura Agung Jagatnatha, mawinan genahnyané nampek sareng paomanipun, tur pura punika wantah silih tunggil genah pangubaktian sané utama ring Kota Denpasar. Karena kalau misalnya di dekat rumah saya, Jagatnatha itu yang paling dekat di rumah saya. Dan juga sebagai pusat, sebagai persembahyangan lah buat untuk mendekatkan diri kepada Ida Sang Hyang Widi. Biasanya kalau Pagerwesi itu kadang-kadang pulang kampung, tapi kalau untuk sementara ini ke Jagatnatha juga. Koseknyané pangrauh umat Hindu pendatang antuk ngamargiang pagerwesi ring Pura Agung Jagatnatha dados cihna pakilitan saha pasikian umat Hindu sané nglintangin kauripan antuk masikian ring Kota Denpasar. Bunga miwah Edi, Bali TV. Indik smertin pagerwesi, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Lo, lo. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, mula aku Nyai. Pede ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Bawayan cai di rué matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodah, awaké sing ngidang wak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi presiden. Cuma sebelum ngisi, kita awaké. Né kéné, bé. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé wayan. Ini, Ayo kemé jaan pijitannyané, Luh. Né sing pijetan awaké jaan, Bli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semengan nyai kanggon. Melang sing beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah, Luh, basengket beli, Luh. Memelan né. Memelan, jaan ngati khasiat lengisé. Apa né khasiat lengisé, Luh? Coba tingalin. Né, né di HP-né nak ada, Bli. Nak liu khasiatné né, beli wati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Bli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké sehat. Jani awaké mijitan nyai di kamaré, Mai. Nih, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Mai. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, ring rahina Buda Kliwon wuku Sinta, nepet ring rahina suci Pagerwesi, madué smertin sané mautama majeng ring umat Hindu ring Bali. Indiké inucap kawedarang budayawan Kota Denpasar, I Gede Anom Ranuara. Manut dané, kruna Pagerwesi pinaka pralambang pangraksa sané kukuh saking sakancan kahanan kaon, rahina suci Pagerwesi ketah kabaos dina magehang awak sajeroning nglintangin kauripan. Guru Anom ngawewehin, Pagerwesi umat ngrastitiang bakti majeng Sang Hyang Paramesti Guru, kairing ring watek Déwata Nawasanga ngawerdiaken sarwa tumita, sarwa tumuwuh ring buana kabeh. Tetueknyané, ring rahina Buda Kliwon Sinta, kabaos pinaka Pagerwesi, galah uleng pangubaktian majeng Sang Hyang Pramesti Guru, saha Déwata Nawasanga mangdané napi sané tumbuh ring jagaté sida nglimbak becik. Cutetnyané, Pagerwesi anggén galah ngraksa angga, malarapan aji panguruhan, sapisanan nunas panugrahan majeng Ida Betara Sang Hyang Pramesti Guru. Nah, setelah ada sumur iba, ada sabuh mas, sabuh, sabah, mungkin orang bisa sering melafalkan sabah, sabah itu ya hujan, hujan kemuliaan. Tapi kita bisa juga sikapi dengan sabuk mas. Sabuk itu adalah ikat pinggang. Ikat pinggang itu ya, kemuliaan sebagai pengikat diri ini, pengetahuan merupakan sebuah ikat pinggang ya, sebagai pengikat yang sangat mulia. Nah, setelah itu baru kita akan masuk ke Buda Kliwon Sinta yang disebut Pager Wesi atau Pageh Wesi. Pengetahuan ini, pengetahuan yang kita dapatkan dari perayaan Saraswati dengan tekun, makanya itulah menjadi perisai kita ketika menemukan hambatan-hambatan di muka dunia ini. Bisa kita kutip beberapa mungkin yang kurang lebihnya. Utama juga ya manresti manadiwang sida tumulung ri awaknya masadana suba karma. Mungkin hidup menjadi manusia ini adalah paling mulia kehidupan-kehidupan yang ada, baik tumbuh-tumbuhan dan binatang. Kenapa? Karena manusia bisa menyelamatkan dirinya dari kesengsaraan dengan perbuatan baik. Nah, perbuatan baik ini akan muncul ketika seseorang menekuni sebuah sastra atau menekuni ilmu pengetahuan dalam kehidupannya. Ini karena pengetahuan ini sebagai cerminan hidup, sebagai apa, tolok ukur, sebagai rambu-rambu dalam kehidupan. Guru Anom nugesang, umat Hindu mangdané ngwigunayang rahina Pagerwesi antuk ngaturang bakti majeng Sang Hyang Pramesti Guru. Umat taler kaptiang sayan ngukuhang spiritualitas tur nadosang aji panguruhan anggén dasar sané kukuh ring kauripan. Hendra, Bali TV. Indik puja wali ring Pura Payogan Agung Ketewel. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sajebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, puja wali édan karya padudusan agung miwah mapeselang kamargiang ring Pura Payogan Agung. Upacara suci puniki kaempon olih Désa Adat Ketewel sareng wewidangan désa sané lianan, pinaka pahan yadnya ageng ring wewidangan inucap. Jero Mangku Gedé Payogan Agung maosang, édan sajeroning pamargin karya sampun mawit daweg tanggal 3 Maret né lintang, makudang-kudang paletan sampun kamargiang, sakadi ayahan krama sané sampun mamargi kantos upacara tawur kasanga. Wusan punika kalanturang antuk karya ring désa, malanting, tur panguntat ring Pura Payogan Agung, sané pinaka édan karya ring Désa Ketewel, sané kalanturang ngawit saking tingkat désa kantos ka pura utama. Karya padudusan agung mapeselang, raja kamargiang nyabran siki tengan warsa, antuk undagan sané mabinayan, inggih punika nista, madya, tur utama. Ring tingkatan nista wantah kamargiang piodalan maingkup, madya marupa padudusan alit, raris tingkat utama padudusan agung kaedin antuk mapeselang. Ring pamargin karya utama puniki, sarana upacara sané kawigunayang sakadi kebo yus merana, ring pamargin upacara mapapada saha peselang ring puncak karya. Inggih, indik pamargi édan karya, karya ini untuk nancep ring sirana upakara, taler ring rahina dibi, ring tedun Ida Betara, ring Pasamuan Agung, para manca sajebag jagat Ketewel tedun ring Pasamuan Agung. Lantur mamargiang pelastian rahina dibi ring Segara Madu Pabian. Wusan pelastian, Ida Betara budal malih ka Pasamuan Agung, taler ring Payogan Agung, taler pamargiang upakara pepadan lan memuan banten. Sané kamargiang jam 7 wengi sané sampun lintang rahina dibi. Puja wali kapuput olih Ida Pedanda Gedé Jaya Purna Rangkan Ketewel miwah para pamangku manca ageng ring Pura Payogan Agung sané taler ngénter pamargin upacara kantos puput. Jero Mangku Gedé Payogan Agung ngaptiang, malarapan pamargin karya padudusan agung tur mapeselang inucap, samian krama ring Désa Ketewel, raris umat Hindu ring Bali, sida manggih karahayuan. Malarapan karya punika, kramané mangda kaicén kaslametan, kasukertan sajeroning nglintangin kauripan ring jagaté. Hendra, Bali TV. Indik Pujawali Pura Aditya Jaya Rawamangun. Orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Bukti tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Jaga Baliné, jagat duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat kita, jaga Baliné. Semangat mekuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, Pujawali kaping 93, Pura Aditya Jaya Rawamangun, Jakarta Timur, ngaturang banten gunungan Jawa Majapahit, banten Sunda miwah Hindu Bali. Pinandita Pura Aditya Jaya Rawamangun, Jero Gedé I Gedé Wiatnyana maosang, parikrama inucap cihna paiketan Jawa miwah Bali mawit saking Kerajaan Majapahit sané patut kelestarian pungkur wekas. Pujawali kaping 93, Pura Aditya Jaya Rawamangun, Jakarta Timur, ngaturang banten gunungan Jawa, Majapahit, miwah banten Sunda tur Hindu Bali. Pinandita Pura Aditya Jaya Rawamangun, Jero Gedé I Gedé Wiatnyana maosang, parikrama inucap pinaka dresta sané ngadungang bebantenan Jawa miwah Bali sané mawit saking tetamian Kerajaan Majapahit saha leluhuré, semertin gunungan utawi koyon pinaka cihna buana agung, sepisanan cihna rasa bakti, anutin saking tradisi Jawa Hindu, gunungan, ketahnyané madaging asil jagat sakadi buah, janganan, sané selanturnyané pacang kalimbakang tur kaajeng antuk sinarengan. Jero Gedé ngwewehin, tetamian budaya Majapahit, tradisi inucap, katrueksain pinaka panglantur saking upacara agung, duk masan Majapahit, sakadi upacara srada antuk selanturnyané anut adungang sareng upacara sakadi grebek ring kraton-kraton Jawa. Inggih, jadi kita memahami bahwa Hindu di Indonesia itu sangat beragam. Namun keberagaman itu berada pada kulitnya secara ritual, tapi secara tatwa, filsafat, etika adalah sama. Dan karena kita di Nusantara beragam, dalam kesempatan Pujawali ini diberikan ruang kepada seluruh etnis Hindu yang ada di Nusantara untuk bersama-sama menghaturkan banten atau upakara dengan corak etnisnya masing-masing, sehingga akan menambah rasa bakti dari masing-masing etnis tersebut dalam menghaturkan bakti dan juga melancarkan Pujawali niki. Untuk banten gunungan niki dihaturkan oleh saudara-saudara kita dari Paguyuban Majapahit Manunggaling Jawa Dipa Hindu Dharma, di mana mereka juga di dalam beberapa Pujawali sebelumnya sudah turut juga. Hindu di Nusantara ini beragam, umat supaya memahami dan kita bisa bersama-sama melakukan bakti walaupun dalam corak ragamnya, pakaian ataupun bantennya berbeda, tapi kita sama Hindu dan kita menjaga Hindu Nusantara. Parikrama sakadi inucap ketahnyané karemba olih komunitas sakadi paguyuban Majapahit Nusantara, sajeroning ngemit pasekian pantaraning umat, sapisanan nglestariang nilai-nilai religius tur maning budaya leluhur. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangrema Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.